Zogam vang khuatual nuam a ngai lo lai lo. Tun zua lai zomte a ngai lo lai lo. Lungdeih thai kawi le va ni thum tawh kibang khen in, tongsan thei lo singgam a sawl bang ka hi. Ai khua hong val zang ni hong suahsial vai lo kuan in, sun in tum in mui khua hong zing mah zong le, sun le zan mial le vak mang vom mang kang thu nuai-a, to le sal bang se sum vang maw ka zai tha. Tungsian mangawn a bawlsa tungsun nisa tela, sona vingveng e, sona vingveng e. Ai hang nong piak thuphate khat khit khat sim kik leng, nimna dildial e, nimna dildial e. Sesum aw, kei a ding na lenna vangin la e, na tuanna bat la tul lel dawn sang mai. Kei a dingin na zalna kulin thuk ma sang e, cikciang pak bang kong lo kong bat kong tawi dia. Kung cing lian lun mangte la zin leng dawi siam hiam. Genthei liang vaite la mang bang semsem ung. Kong thu mong za in Topa Kawlgam vai hong hawm in, nuntak suahtak zai thadamna ngai ung e. Tungsian mangawn a bawlsa tungsun nisa tela, sona vingveng e, sona vingveng e. Ai hang nong piak thuphate khat khit khat sim kik leng, nimna dildial e, nimna dildial e. Tungsian mangawn a bawlsa tungsun nisa tela, sona vingveng e, sona vingveng e. Ai hang nong piak thuphate khat khit khat sim kik leng, nimna dildial e, nimna dildial e. Nimna dildial e, nimna dildial e. Nimna dildial e, nimna dildial e. Thang Tuivang khua ka thang e. Sawmsial min lian lut suan teng pak bang ka tawi e. Ka tu lo nong muang na maw, ka zua nong muang na maw. Khoikhum tupa Cin Khan Ngen Kham Ngol Lian hi ngei. Pausin, pausin. Matthew. Lang lel vak e, hi lo. Hi a ngei nai zo. Hi zet zet. Sa, ka nei sa. Ak thei ngap ding ang o. Ba, ba, ba. Bang en lai bawl a. Na khut khat na kisat kha di. Tua Pu Run San le Pu Run Kang te tu den te nuai chan nuai din. Thupha pia in, Pu Tung Lut Thang pan a kipan tuni ciang Tuithang khua teng teng cidam ludam takin Pasian in thupha pia in ah, tua bek tham loin khual pan tual pan Tedim pan zong patante zong pai thei nuam. Tua ciang zong tu le ta a kuamah ciat kong hilhte uh, nong pai manun na pi na pu uh maitang hong zemin hong ngamlumsak tu le ta tung ahi zongin ah nakpi tak lungdam ung. Tua banah ZYA makai ahi zongin ah, donghute ahi zongin ah, kong ngetna uh tawh kizui in hun nuam zang thei ka hih manun na vekpi un ah na tung uah lungdamna hong ko phapha ung. Tun ah i hun pat nadingin ah i pu i pa ngeina ahi khuang le zamdakte tawh hun kong honna nei ni. Pai mai in ah, i sisian pai dan ding hun ngelna, zaksakna hong nei phot ning. Hun kem ding Pa Lian Sawn Thang, kipatna thu ngetna hong neihsak dingin ah Pa Thang Lian Kung, thu kong honna, pulakna Pa Cin Khan Ngen, letsong piakna hong piaksak dingin Pu Kai Lian Pau, Pu Cin Ngo Mang. Khang thusutna Pa Cin Khan Ngen. Inntek lam pan tuni i nek i dawn hong sik ahi Pa Kham Ngo Lian thungenna, tua khit ciangin Pa Cin Khan Ngen i thungenna hong hi ding hi. Inntek nihte thungetsakna Pa Thang Ngo Zam in hong nei ding hi. Tua kikal sungah hun awng lasa nuam ahi zongin ah thungen nuam i om leh hun awng khat hong ding hi hang. Mattan simna Pa Nang Suan Thang in hong nei ding hi. Hun zawh lungdam kohna le ankuang ading thungetna Pa Nang Suan Thang nei ding hi. I hunte tua bang danin ah paito ding hang a, a masa neu kha kong let nop in ah, ei tunglut sung pen tu laitakin ah Tuithang khua om teng pen inn 40 le inn nga bang kipha bek in ah, tua ciangin a ham zong kuamah om lo hi hang. Na mahmah hi, bang hang hiam cih leh pu i cih ding, nu i cih ding zong, pa i cih ding zong tam nawn lo a, tua teng sungah ka et tohtoh ciangin keima lungsim ngaihsutna tawh nu i cih ahi zongin, pa i cih ahi zongin, pi i cih ahi zongin, pu i cih ahi zongin, tuate hih i tu i tate in ah thei kim lo ding ahih manin neu kha hun tomno khat hong la in ah pulak khiatna hong nei ding hi. Ei tunglut sung panin ah Tuithang khua i sat zawh a kum 100 val bang pha hi napi in ah inn 40 le inn nga bang tu laitakin ah a om to i hihna sungah pu i cih hong pan masa ning. Pu a i ngak hi ko Ngual ciang, U Ngen, U Liante ciang kum 60 ciangin pen pu i cih pen tam het lo hi. Pu Cin Ngo Mang hong hi in, Pu Kai Lian Pau tua ngel pu a i min lawh, melmuh min lawh a amau ngel hong dampih lai hi. Tua ciangin pi i cih pen tam nawn het lo in ah Pi Kai Zen Cing, Pi Ning Suan Cing, Pi Nian Ngaih Ning, tua teng thum bek i min lawh thei a kum 60 ngual ciangin ah tua teng thum bek nei lai hi hang. Tua ciangin pa a i lawh theih ahi pen hong ngen suk ding hi. Pa Do Khan Ngen, Pa Tual Deih Piang, Pa Thang Ngo Zam, Pa Vial Ngaih Kham, Pa Thang Kim Khai, Pa Thang Ngilh Loh, Pa Lian Sawn Mung, Pa Vung Khan Pau, Pa Cin Zang Ngo, Pa Pum Lam Pau, tua teng bek pa in kingak lai hi. Tua ciangin ah nu a i ngak pen hong sim suk ning. Nian Sawn Lun, Nu Nian Sawn Lun, Nu Ning Ngo Man, Nu Cin Deih Tung, Nu Ciang Do Cing, Nu Ngin Do Cing, Nu Ning Lam Kim, Nu Cin Lun, Nu Don Khan Man, Nu Dim Lam Niang, Nu Niang Man Ning, Nu Don Ngaih Niang, Nu Ngul Zen Vung, Nu Tel Man Niang, Nu Cing Khan Ngo, tua teng 14 nu a i min lawh theih melmuah tua teng hi. Pa pen 10 pha hi, pi pen thum hi in ah pu pen nih bek hi. Tua ahih manin den ciang letsong piakna ah Pu Pau le Pu Mang i sehna in sila bawlna le bawlna hi lo zaw in ah amaute ngel bek mah tunglut sungah pu a i min lawh theih lai ahih manin amaute hong din theih zong nakpi takin nuam hang a, sawt veipi tang dampih dingin i biak Pasian in tua kong lawh teng thupha hong pia ciat ta hen. Tun i hun, i thu kong hon nadingin ah Pa Thang Lian Tung in ah lungdam koh thungetna nei leh zahtakna tawh amah sam hi pah ni. Tung leitung a ukna khempeuh a piangsak kong biak uh ka Topa Pasian. Topa, nangman hih hun nuam lo kawmkal ah Topa, hih Tuithang khua leitang tungah Topa, ko na tate tunglut beh Topa. Tuni in ah Topa, hih bangin ah Topa, ka U Ngente innkuan le Topa, ka U Thang Ngote innkuan sung pan ah Topa, itna tak tawh hong luangkhia ante, Liling Kai Nai Topa, lungdam taktak ing Topa. Pa aw, nangman Topa, tuni in Topa, ka hun ka vai khempeuh Topa, Kha Siangtho Pasian Topa, nangman na tate hih lai-a om khempeuh ahi zong Topa, hong pai thei lo mun tuam gam tuam a Topa, khua tuamtuam a omte hi ta leh, tuni in Topa, ka hun ka vai khempeuh Topa, nangman hong uk ngiat ta in. A neu pen pan a lian pen dong in Kha Siangtho Pasian Topa, nangman ka omna mun tek uah nangman thupha hong pia ciat ta in. Pa aw, nangman tawh hunte Topa a kipat pan a laizang a tawp dong Kha Siangtho Pasian Topa, matutna gualzawhna tawh nong ompih ding deih in. Sihna pan a thokik san tawh tankhia ka Topa Jesu min suan a khut vanglian sungah ka hun ka vai khempeuh le ka nuntaknate hong ko ngapin ka Topa le ka Pasian. Amen. Thu kong honna Pa Ngen in ah hong nei leh cih mah zahtakna tawh sam pah ni. Hong ding suak ing. A taktakin ah Pa Kham om lai-a nidanga i thusapi ahih mah bangin ah kam khat bekbek naute tate bang nong vaihawm uh ka lungdam hong ci leh zong ka ut hi leh ka seh uh hi a, ahi hang amah zong dinsuk dintoh zong hamsa ahih manin ah keimah hong dingsuak ing cih tua hong pulak masa nuam ing. Tua leh hih vehpawi i bawl pen a nunung bang kum ahi ta, 2010 ahi a, 2009 ahih manin ah tun kum 11 i signboard ah i kongpi tungah 11 veina la hi ci. Tua ahih manin ah kum 11 zong la kihal dingden ahih manin ah tua tawh kizui in ah a beisa hun lai-in pen kum sim a i bawl, kum thum kizom a i bawl hun zong om, kum nih kum thum hal a i bawl hun zong om in ah tuate zong i bawl kumte den ciang kipulak in cin. Tua kihal kawmkal sung panin ah i et ciang hih vehpawi pen i khangnote zongin ei a papi sate ci mai ni i kitheite hang khangnote in kithei lo ding ahih manin ah vehpawi khat bawl kik leng cih lunggulhna pen tuma kum nih lai, 2020 kum in ah ko upa lam tengin ci mai ni, a upa nong ngak lam teng un ka na ngel uh hi. Tua ka ngelna uh tawh kizui in ah bang ci ngel ka hi uh hiam cih leh i donghu tawh vehpawi bawl leng i donghu ding beimang zel ding ahih ciangin ah i donghu pen hih i cimawh sum pen behlap ni in ah tua teng 20, 30 bang hong phak tak ciang metkhak in hi lehang kum khat in i hih zo kei zong kum nih kum thum ciangin vehpawi kibawl zo ding cih ngimna tawh 2020 kum in ah i veh sum pen a kipia zo zo kipia kei a na teng khat, teng thum, teng li cih bang, 40, 50, 10 cih bangin ah kipiakna teng i ngawm ciangin ah teng 20 hong val hi. Ahi hang tua sum pen Pa Dal, Tha Dal kep hun lai hi in ah tua khit ciangin ah Nem Boih pan hong kemto leuleu kum nih. Tua hun sungah a bangmah kingaihsun tuan lo in kimetkhak tuan lo. Kei pa ciang a man zong na kem bek in ah a met a kung ngom tuan lo hi. Ahi zongin ah vehpawi pen kum 10 i taite bawl nuam veve i ciang a koi cih ding hiam ci-in ah kimuhna om ciangin ah hih pen sum kidong leng la kidong zo peuhmah lo ding hang a ci-in ah naupangte zong a vehpawi ko thei nai kei ung a ci zong tampi tak hong om tak ciang hi mawk mah ei ci-in ah lungsim ngaihsutna khat om hi. Ahi zong ko khangham lamte in bel vehpawi bawl ding pen bang ci dia a ut lo hi lo in ah lawp pha lo hi uh. A bang hang a lawp lo ka hi uh hiam cih leh den hang kisim daudau mah bangin nidang a hih bang vehpawi i tutkhop ciangah hong tu i pu i pate kuamah om nawn lo. La sa ni ci leng zong a la thei zong om lo. Thu ngen ni ci leng thu ngen thei zong om lo ahih manin ah vehpawi bawl leng i ngaihsut hong tam kha inteh cih bang lungsim khat tawh zong lungsim kinei kawmkawm in ah a kum 10 hong sawt hi mawk ahi ve. Ahi zongin ah kum 10 hong cin val khit pen mah ciangin ah bawl limlim ding cih ngaihsutna hong om ciangin ah tua leh i vehpawi, i phan sum pen teng 10 le teng 9 om in ah tu kum a 5000 i behlapte 20 val hong pha e. Tua ahih ciangin ah teng giat tawh vehpawi bawl ding cih, vok teng thum man nih lei ding, teng nih a pen aksa lei ding a kici dan in tua dan khat tawh micing kineihna kikhensat hi. Tua a vok luang nih ngo ding in ah tukhawm ding, antang kidong ding, ci khawng a kisam sathau khawng bek lei ding cih bang dan khat a ngaihsutna le khensatna hong om masa hi. Mattan zong hong sim le den ciang bang khat, mattan khempeuh zong kisim man zo kei vakin. Tua tak ciangin ah keimah man zong hi ta leng a khaipi tawh kiho zel in, a sumpite khawng tawh kiho zel in ah pau bangbang le vehpawi bawl ding ci a lawmlawm liang, tunglut vehten sial khat ngo lo liang cih bang a sial khat na zong mawk ve ua hong cih tak ciangin ah, ahi zongin kei nguak bel ut teng a sum a pai zong lam khat in kei nguak i min bek leulau pen lawm le ngual khat om le hoih dih vaw cih khat hong om ciangin ah, Sumpipa tawh kei zong kiho in ah, Sumpipa kiangah ka gen leh aman zong Sumpi na ho in ah, amau unau hong ding thei suak hi. Tua ahih manin ah tutung i tutkhop i kawlkhopna tawh kizui in, khualzin ngamvakte thu i ngetngetsakna dungzui in ah, a ngahkhia a ne ding le a dawn ding in ah, dena thungetna mah bangin i biak Pasian in thupha hong pia a, tua tak ciangin beh le phung zong gimsak lo in ah, Sumpipa mah tawh ko a i theih ciang bang, tuilum takpi zong a kicingin kihawm zo lo cial mah leh tua bang ciangah vaihawmna a nei hi hang. Tua ahih manin tukum i behkawi bawlna tawh kizui in, i khualzinte zong amau tuahsiatna liang hong nei sam lo ahihna le muhna ngahnate zong hong nei neknek ahihna dungzui in, ei antang tuibuk i don dingte, i behphan sum zat dingte, i biak Pasian zong kulsa lo ahi mai tam, naupangte tungtawn in a Sumpi le Khaipi lungsim sungah Kha Siangtho in na hong sem ci mai leng zong khial lo ding in ah, ka ngaihsun ing. Tua ahih manin tua tawh kizui in ah tuni u le nau, tu le tate hong kikho kha lo, hong kipai kha lo a om cial ahi zongin ah, tuni in it le ngaih khempeuh mah, tu le tate khempeuh mah hong kisam, hong kikho hi cih tuni a i tutkhopna le tukum i behkawi bawlna tawh kizui in tua bang dan a vai hong om hi cih tua teng hong zasak masa suak ing ei leh lungdam ei leh. Lungdam ei. Lamen lopi in ah cihtak in ah vok ciang hih ding i cih pen sial hong tung ahih manin ah Topa'n thupha hong piakna hi cih letsang pin sansak leh U Thang ei, a thu sim phot dih ei. A nupa'n hong pai hen o, koi sim dih ni koi. 2022 kum tunglut behkawi a 11 veina a la Pa Cin Ngen te innkuan ci-in ah ka zei a, ya hi ei. Khut beng ziahziah ni le guai. Pa Kual zong a pia nuam ten tu laitak kingah ei. Lai ding lo, nga lai ding lo. Khut beng ziahziah. Behkawi sial khat tawh hong laksak mah hi. Pa Kham Ngo te innkuan in ah cihtak tak kei leng sansak hen o. 2022 tunglut behkawi a 11 veina a la Pa Kham Ngo te innkuan. Khut beng ziahziah ni leh. Tu-in ah letsong piakna i man khit tak ciangin ah inntek tuni-a nek le dawn hong sik Pa Kham Ngo tung pan pulak nop om leh amah zahtakna tawh sam ni leh. Ka u Ngen zong kicing khin mahmah in ah, ahi zongin ah themcik khat lungdam kohna nei nuam ing. A masa in ah tanu tapa hong sepsak, sang bawlsak tanute ahi zongin a kuamah tek, beh sung pan a khangnote tungah nakpi tak lungdamna om hi ci-in ah gen nuam ing. Bek tham lo in ah hih lai-a hong pai mimal khempeuh tungah zong ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah lungdamna gen nuam ing. Tua khit tak ciang hih pawi hong pian theih nadingin ah bang om hiam ci-in ka lung ka ngaihsutsut tak ciangin ah, beh micing neih tak ciangin ah, hiah Nem Boihpa mah in ah i beh sum tawm omte in ah i fan sum tua i la sum kidongdong hangin ah tawm khat bek a A vaimim cim mah zong a hak mah hih le hoih dih vong cih ciang, aw, sum om maw ci in ah, aman sum sa zian hong gen tak ciang ah, aw, hi thei ding hi, hi zo ding maw ci, hi thei ding hi, hi lel ding hi, teng giat khong zang leng cih tak ciang in ah, Nemboihpa in ah hih i tutkhop nading in ah aman hong paukhiat tak ciang in ah, hih Nemboihpa tungah zong ka lungdamna uh om mahmah ko unau a ding cih, hih i tutkhopna hangin aman leikha, phulum phulum leikha in pen a cih dan khat in ah ka lungsim sung suak ahih manin ah, Nemboihpa tungah hih amah sum sa zian len ahih man, sum kai ahih man ah, aman pulak tak ciang hih bang a tutkhopna piang hi cih zong lungdamna hih i sum kempa maw, ci taktak a sum hong kepsakpa Nemboihpa tungah lungdamna om hi ci-in ah gen nuam phapha ing. Tua khit tak ciangin ah, gen hih beh mitcing om tak ciangin ah, ne ding, vok khat lei ding ci tak ciangin ah, vok lei ding i gel a, i gelna tungtawn in ah, a om hi a, tua sungtawn in ah, U Ngen hih ka ute inn kiseh in ah, a kiseh tak ciang ka U Ngen zong na lung ngaingai in ah, kei inn kiseh lawmlawm, an tang bek sil hoih inteh cih dan lungngaihna na nei dan ahi. Hong ho mah maw ka lungngai ci. Kaipi tawh ka lungtuang gen teng, an tang sin ing ci. Aw, an tang sin hi ci. Tua ciang kikupkup tak ciang ah, an tang lawmlawm na ci dan hi na, Kaipi na ci tak ciang tua ciang a tung ci ni na, tua tom in ah gen ziau ni. Tua tak ciang ah hih i tutkhopna tawh kisai in ah, hih bang a letsong nong piak uh zong ka lung uh dam mahmah in ah, ko bang ko leu ciang kul kei, kituam bawlna bang ei a ci ding hi in ah, ahi zongin ah no, hih bang a letsong i beh tang a kidon maw, tua dong huh pan a kidon pan a kilei ahihna den in ah chairman pan gen khin in maw, inn 40 valte i sum kidon sung pan a hih letsong a kivai a om ahihna pen hih bangin nong pi bawl uh a, nong hih bang letsong nong piak uh tak ciang nakpi takin lungdamna lian hi cih zong pulak nuam lailai ing. Ka U Ngen khatvei hawhsuk in ah, hawhsuk tak ciang ah, sumpi na huh dih ve, tua dan in ah gel ve ang aw, tua dan ah amah, Kaipi in amah bek ut kei, tua dan in ah nih le thum pha leng hoih dih vong cih tak ciang ah, aw, ka lungsim ah hi pah ni ei ci-in ngaihsunsun tua leh, sumpi le Kaipi pen hong gen zalzal leng, a sangkong paisuk ding a, sumpi sangkong pan hong tungto in ah, hong tungto te a Kaipi in ah, a Kaipi zong ut ai ciang ei unau tonkhawm suk ni ci-in kizawn uh, hong kizawh tak ciang, ya ka U Ngen le Kaipi ko inn hong paisuk ai, hong paisuk tak ciang a, bang ci hiam cih leh amau ka kikupna uh, ei nuntakna hamsa mahmah in ah, ko bel tan 10 khong simto inla, Kawlei khawng zom la buai khat ngah leu cin ka ci uh hi ven. I nuntakna hamsa ahih manin ah, ka unau in ah sum va zong nu hong ci ngeungau ahi ve hia. Khaipi le sumpi lah tua le va pai ve uh la ci, phal taka paisak. Tua lai a kamvai khak ka hong en, kamvai khak pen phawk kai ve. Bang hiam cih leh, khaipi, sumpi, no unau khualzin ding neu leh, ni khat ni tak ciang Pasian thupha hong pia hen la, peh pawi peuhmah khat vei omkhopna hong vaihawm vo a cih kammal a vaikhak pen, sumpite, khaipite ko tak ciangah, aw, tua huna ka pa hong vaikhak, ka pa ngen vaikhak cih phawk kik in ah, amau ngen hong kipawl theihna pen tua dan hi ci-in ah zong tua, amau ngen hong vai dinna tua hong gen nuam phapha ing. A tungin bel kong en khiang a, nang ding ziau ve, nang na inn la hoih mahmah ta, ta inn khong hia kei ka inn la hi thingtheng, nang kisap nam lo ka cih leh tua ciang ka kiu tua dan kammal hong vaikhakna kammal ka u i a tate a vaikhakna kammal tungtawn a i tate ngel in ah nang semkhia hi cih pen tua pen phawksak nuam phapha ing ei cih gen nuam ing. Tua tak ciang ah a kikho, Kawlpi pan zong kikho in ah, Tedim ah zong U Thang zong tu in sang kikho in ah, Zangkong dong a kikho in ah, U Thang zong hun hong zang lecin, hun zang khit phet na ciah phial zong ci kei in ah, an le a mui ciah san sam lo le ciah hong pai lecin ka cih leh, amah hong hi thei lo, vaihau mahmah i ciang a, U Hau la om lo i ciang in ah hong hi thei lo, Tedim ah ia tanpi, Mang Sawmte la hong hi thei lo le tanpi hong om ven ah cih bang dan in ah a kikho tua dan in ah, hih bang dan tutkhopna tua dan a mi, ei teng li le tutkhopna pen mun tuamtuam zong a kizasak hi ci-in ah zong tua hong phawksak nuam ing. Ka gen ding tam kei in ah tua teng khawng hong hi ziau in ah, kong en den ciang kicing zawn gen lai in cin. Hih bang dan a no u le nau in hong thupi bawl a, hih bang a nong tutkhop liliu pen nakpi takin kilungdam in, ko bek kong piakkhiat uh hangin hi thei lo dia, no nong tutkhop a, thatang zungtang mah hong pai a, cih bang dan a hih bang nong om tak ciang nakpi tak lungdamna om hi ci-in ah, tua teng ka lungdamna u le nau tung le u le phung tungah hong ko nuam phapha ing. A diakdiak in ah Nemboih pa tungah pen ka lungdam mahmah ai, khinkhian a maw. Aman tutkhopna khat bawl na hoih dih bang ci kei leh tua Gau Ngen a ta teng a vaikhak zong a tangtung nai lo ding tawh kibangsak ahih ciangin ama tungah lungdamna om mahmah hi cih pen tua hong gen nuam phapha ing. Ka lungdam ei le tua zah ci ni ei. Den ciangin ah a tuamtuam hi om lai den ah lungdamna mipi tung le u le nau tungah lungdamna om hi cih na gen nuam phapha tua teng ci ni ei. Hih lai-ah a masa in ah tungnung, tunglut, tungdim, tungte ci-in ah hih teng unau li na pha uh a, a pa uh pen Nantal le Neino ci hi. Nantal le Neinote suan hi mawk dan hi ve. Tua hi teh Nantal pen i zak ciang tangthu pen khauh pai mahmah in, a Neino uh a ngok lai bangin ah suk tai, tai sagih, suk sagih, palkana, inn dung inn vai a sak a khang pan a kan zo pa khat cin tangthu na om ahih manin ah ei tunglutte pen a hatte, a hat mahmah i suan i hih manin ah zong hat kha leng kilawm sa kong hi ngei. In ah hiah a khatna tunglut pan la pah lehang hih tungnungte i suan le khakte pen India gam phaipi lamah om hi ci. Tunglut i suante pen Tedim gamah tam pen hang. Tungdim i suante zong Tedim gam le Tonzang gamah tam hi. Tungte pen koi lam tengah om uh hiam cih i pu i pate a na ngen hangin amau omna lam pen tu ciangah kikan zo nai lo hi ci. Tua ahih manin tunglut in ah, tunglut ta pen Sanja hi a, Sanja i ta pen Lutkhup le Sanciang ci-in ah, i pute unau nih na pha hi. Hihte unau pen tangthu zong dente thu nin tu nong sutsuk mengmeng ning in ah. Lutkhup i ta pen Zaniang hi a, Zaniang i ta pen Ciang zong na phuak hi. Na ciang uh koi lai kut nei huam hong la un i cihcih dan a maw Ciang zong. A bang hanga Ciang zong phuak hiam cih zong, hong sutsuk pah ziau ning in ah. Hih Lutkhup le Sanciangte tangthu i sut phot hong kul ding a, Lutkhup le Sanciang pen a khan lai un ah, a tangval lai un ci mai, tangval no khawng ahih lai mai tam maw. Pu Mang Sum tawh sawng na delh uh a, amau pen na tuah phamel lo bangmah sa man lo uh hi. Sa man lo ciangin ah Mang Sum pen amah a Pu Mang Sum i cih pen, Saizang khuasate lakah Saizang khua pen Mang Sum le hih Lutkhup le Sanciangte sat a na na hi hi ei. Tua ahih manin ah tua Mang Sum i, Mang Sum pen amah ngundawi zi khat na na nei a, na hau mahmah in sial tampi tak na nei hi. A sial pen a hawl ciangin ah, a khuamual ah amah a tun in ah, a masate a inn nuai ah lut khin kici liang hi. Tua a ngundawi zi pen a nu in ah, a hizah ta a hau a, ta la nei mahmah lo, a bang ci hiam, mihing mah hiam cin, ze-et in ah khatvei a toilet ah, a ngawl tungah bia nang lo sak in ah, a nuai panin ah en leng, a na kitel ding ci-in ah a nuai pan a en leh a na pen mihing a dan hi lo in ah thei khi ta ahih manin ah a nu in ah ma hi ci. A mak ciangin ah tua a dawizi Kolnu Thop a ci ahi ve, a dawizi min pen. Tua Kolnu Thop in pen hong ma kei un, hong ma kei un ci napi in ma teitei a, a mak ciangin tua Mang Sum i hauhna pen kiam in ah, tua ciangin ah Kom Kim tawh kiteng hi. Kom Kim tawh ta pasal sagih nei a, ahi hang tua a Kolnu Thop in pen a tate teng pen ngun ah na suam lum ngei hi, cih dan na hi. Tua ahih manin ah tua Mang Sum in ah tua bang a, a zawng phat ciangin ah a ta teng a sih khit, tua a ta pasal sagih teng pen ngamvak sialting muanhuai hi khin ta a, Kaptel ngam ah ngam a vakna uh ah ngun ah singluangpi khat na kikhung in ah tua singluang tungtawnin pai hi ci. Tua singluang tungtawn a pai uh in ah tua a ngamvakna ah a tate zong bangmah sa man mel lo ahih manin ah, a ngiah buk vuah a belbawm puapa tawh amau hong giat pha ve. A belbawm puapa in ah i pai lamah i ngun leitungah i singluang in mit nei hi ci lel ing ci dan ahi. Singluang mit nei nang thei vem cin tua teh amau hong ciah kik teh tua lai mang zui in ah amah masa in ah tua a ngal khat a tun cianga a lawmte a laizang a tun laitakah en vo mit nei mai cia a ciang khutah a mit a sut leh tua singluang pen ngulpi na hin kilum betin a tate teng, Mangsum tate teng tui in tai mangin a sim ahi. Tua teng ahi khit ciangin ah amau ta nei nawn lo hong suak mawk a, kap nei nawn lo, a ngan teng la sim ang, a ta teng la sim ang, tua tak cianga Lutkhup le Sanciangte unau a tute ngel tawh, min zong sawng delh tin amau zong sawng delh in ah hong kuan uh le bangmah man lo a, tua ciangin nitak lam hong ciah uh ciangin ah theizam tung khatah hong tuang in ah hong tu in ah, tute aw, hih khang pan sa ka nei lai hiam, a kiak lo lak hong hal un ci in ah a tute zong khat vei sawl in ut lo hi. Nih vei sawl ut nai lo, thum vei a sawl ciangin a tute zong neu lai pian veve ahi mai tam maw, a hal leh sa nei nawn lo ahih manin ah Simzang ngam lam panin ah huih hong nung in ah tua a kiak lo pen nasia tak hong kuang in amah a theipi tawh bang tawh hul ngawp in ah tua lai panin ah kipua in ah ciah, tua lai panin ah pen amah pai zo nawn lo ahih cianga a khuapihte, sawngdelhte mah in ah na na tuak in tuate in pua in ah na na ciahpih hi. Tua ciahpih khit ciangin ah amah si nai lo a, a behte in ah, a behte kiangah keima sawl hi, i tute ngel bangmah na cih kei un ci napi in a behte na sih ngeingei leh khat ngo ding, a nih a ngo ding in ah khat i lu pen na khankuang tungah va ak hung ding koih ding a, khat i lu pen na si thu dawh ding in ah na khankuang nuai-ah kha kapsa in a kha kamsa in ah koih ding hi ung ci in ah thu kikupna pen hih Lutkhup le Sanciangte unau in i pute in bang hong cih tam ci-a innkuan ah a ngaihsim uh leh tua teng na na kikum ahih manin tua lau in ah thakhat a tai leh hih Sanciang pen amah a nau zawpa pen tai masa zaw ahih cianga a innsun phukha in tua cianga a Lutkhup nunung ahih cianga a phaitam kel kongah a kah teng kala amau a beh tangvalte in zong hong in ngaih om ei ci in ah phai le mai a thakhat a delh leh hih Lutkhup na pha hi. Sanciang ai le tai suak in ah a unau kikhen in ah Cipi Khuk ci in ah phaipi ne lam tung in ah tua lamah pen om uh hi. Hih Sanciang suante tunglut mah na kici uh hi. Tua ahih man hih teng i ngen deuhdeuhna pen bang hiam cih leh hih lai-a Ciang zong a phuahna pen hih a upa pen dena i thupatna i biak Pasian zauvaina eite i pu i pate hong kem cih mah bangin ah hih Lutkhup na that hi leh tunglut kici beh limlim kammal a om lo ding hi. Na that lo sam ahih manin amah pen na that lo a, zi nei a ta neih ciangin ah a ta min pen hih a sanggampa Ciang Zong ahih manin ah Ciang Zong a na phuak hi. Tua ahih ciang Ciang Zong i cih pen ei i lawh i ciangte i zonzon dan i tuatte i nuaizakte hang a khiatna pen tua dan a na om hi. Tua ciang Ciang Zong ta pen Thang Cing le Niang Lo le Do Hong hi a, Niang Lo cih pen Saizang lo Kaptel lamte, Tuitawh lamte pu hi a, ei a Thang Cing hi. Hih Do Hong pen tu lai-a tunglut hi ci napi a, a kizop a nak i theih lohte khawng i suan hi kha mai ding tua thang. Tua ciang sagihna Vum Sel le Hau Song hi a, Hau Song zong a suan a khak kuate hiam om kha ding a, en thei ban lo hiang. Giatna Hong Vung le Kip En, Kip En i cih pen Buanlikte pu hi a, Buanlikte tawh ei pen i kinai mahmah lai hi. Ka neu lai-in ka pa pen siampi sem in a Buanlik uah na na pai ngen hi. Tua ahih manin kuana Selong le Songkhoi hong hi suk leuleu hi. Songkhoi i cih ciangin ah Songkhoi ta Tingthual hong ding a, Tingthual ta pen Khoithuam Zel tun Elvial, hia Nemboihte gai hong hi suk ta hi. Sawmna ah Khup Ai le Sumkhoi le Vungzel hong hi suk leuleu in ah, hih Khup Ai i cih pen a upa ahi hangin ah amah saklam na lal to a, Mimbung ah inn, tanu bek nei na, ta pasal nei lo ahih manin ah inn mang hi. Sumkhoi i cih pen, Sumkhoi, Vungzel. Vungzel i cih pen kuate pu hiam cih leh Vungzel ta pen Ngulvial le Khoicin hong hi a, Ngulvial i cih pen hih Maubom lam, Cikha lamte ah a teng uh a, tua lamte hi in ah, Khoicin i cih pen hia Tualkimte gai hong suk ding hi. Tua ciang 11na Khoi Awn le Amkhat hong hi suk leuleu a, Khoi Awn, Amkhat i cih ciangin ah, Amkhat pen hia Phat Sian Pau maw, Pangote gai hong suk hi. 12na Khoi Kum, Vialdo, Ning Za Tuang ci-in ah hong kikhen suk leuleu a, hih Khoi Kum pen ko inntekte gai ci ni, Vialdo i cih ciangin ah hia Pa Nang Na Nangte mah ci leng tel lai ni maw, gai hong ding a, Ning Za Tuang i cih ciangin ah hia Lia Thangte gai hong hi hi. Tua ahih manin ah Tuithang khua ngak pupi teng pen bang kua tengteng hiam cih leh, Tuithang khua ngak tuni a a tukhawm teng pen gai bangzah pha hiam cih leh, khatna Elvial, nihna Khoicin, thumna Amkhat, lina Khoikum, ngana Vialdo, gukna Ning Za Tuang, sagihna om lai Kum Khua Zam, Zam Deih Pau te gai, tua teng in ah tuni a a tukhawm hi hi. Tua ahih manin ah khang thu sut i mah bangin ah a pasal teng sut suk ziauziau ning in ah, pasal khang thu pen numei naupang kihel lo ci hi mawk ahih ciangin ah, tua sung panin ah Songkhoi suan, Songkhoi pen khang bangzah na hi ta, khang kuana Selong le Songkhoi. Hih Songkhoi suan pen Tingthual hi a, Tingthual ta Khoithuam, Zeltun, Elvial te nai gensa hi. Tua ahih manin Khoithuam le Zeltun i cihte pen Mawnglang khuasate hi a, amau Mawnglang khua a zong om kim nawn khol lo in ah, Kawlzang mun nopna a na tungte na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah Elvial in ah ta Thuamvung na nei hi. Thuamvung in ah, Thuamvung ta pen khang 13na ah Vialdo Thang, Kum Khua Zam, Ngo Khua Hau, Thuam Za Gin cihte hong hi suk hi. Khang 14na Vung Ngaih Lian, Vial Ngaih Kham, Zam Sial Thang cih hong hi suk hi. 15na Thang Deih Khup, Hen Ngo Mang, Vung Za Khai, Kham Do Lian cihte, tua ciangin ah i hih suk zalzal kei leh i hun zong ciamteh hong hak ding hi. Tua ciangin ah Sumkhoi le Vungzel unau, Khup Ai teng unau sung pan Vungzel, ya, Khup Ai, Sumkhoi, Vungzel. Vungzel i cih pen kua teng i suk ding hiam cih leh, Vungzel ta den a i gensa mah bangin Ngulvial le Khoicin hi a, Pu Khoicin ta Khat Khua Thang hi. Khat Khua Thang, Vial Khua Tuan, Kum Za Nang, Zel Khua Kai. Zel Khua Kai i cih pen amau Cin Ngo Kapte, Lengtong Pau Note hi in ah, amau pen khuapi sung lam tu le a ci kik tate Khampat ah om uh hi. Tua ciangin ah khang 11na Khoi Awn le Am Khat. Hih Am Khat i cih pen Am Khat ta Khai Vum le Hong Cin hi. Nunga U Niang Zam Bung cin ah kuaman thei khol lo in ah, a khaivum suan ding mel om lo ci mai ni. Amah Pu Khaivum pen Tungzang zing neih cianga upa ahi hanga, tua lai-ah a phak kipih tai cianga amah inn tuan dan khat hi le kilawm in. A genkhelh le la, hong maisak un la, Pu Hong Cin, Khaivum in pen ta pasal a neih loh hangin tanumei thum nei hi. Tua tanumei thumte pen Tulzampi, Nem Za Cing, tua ciangin ah Nguldo Pau nu, tua pen Ngoih Za Niang, Luan Khua Niang, tua ciangin ah Ciang Khua Zam, Thawng Pau nu, tua teng pen Pu Khaivum ta hi a, pasal hi leh Tulzampi bang inn luah ding ngam, amah a upapi ding hi. Tua ahih manin ah ama suan le khak pen numei ciangah hong om suak hi. Tua ciangah Pu Hong Cin ta pen Kha Thian Pau. Tua ciangin ah Kha Thian Pau ta Khang Sawm le Khang Lin ah Cin Za Ngo, Thang Tun Lian, Kham Sawm Thang, Thang Kim Khai cih. Tua ciangciang Sian Khan Mung, Mang Ngit, a nungta teng kong ngen ciau ai ve, mah suan a khak ni cih hi. Tua ciangin ah Khoi Pum suan, ya, Khoi Pum Vial Do, Neng Za Tuang le Gum Khua Zam lai dei ve. Khoi Pum suan pen Sian Za Kham hi. Sian Za Kham a kiphuahna zong a masa hi. Pu Khoi Awn, Khoi Awn in ah, Pu Khoi Awn tap teng pen cimang ngai. Khoi Pum ta Awn Za, Awn Khan Pau si in ah, tua ciangah Vial Do ta Awn Za Khawm mah si in ah, tua ciangah Neng Za Tuang ta Awn Khan Pau. A tua teng si mawk ahih ciangah Pu Vial Do bangin zong a ta pasal ngetna sial a ngong ngo liang hi. Tua ciangah a Khoi Pum in zong Pasian mah na pia, Vial Do in zong Pasian pia ahih ciangah Sian Za Kham le Sian Pum a namna a sian vive ahihna zong tua dan na na hi hi. Tua ahih manin ah Khoi Pum ta Sian Za Kham, Gum Khua Zam, Sian Za Kham ta Pum Ngo Pau, Neng Do Nang, Pum Khan Thang, Do Za Lian, Hen Za Dar, Pum Khawm Thang. A numei lamte bel sim leng sawt lo ding e ciang maw, laibu sungah na om lel in cin, zan khawng ciang beh laibu zong puah thak e ciang tuate mu nan hi. Tua ciangin ah Pum Ngo Pau ta pen Kham Khan Mang, Cin Khan Ven, Nang Suan Thang, Zam Za Suan, Pum Lam Thawng, Ngai Ngo, Cin Ciang Min Vung ci pang ni, tuate hamphat ding ni. Tua ciang Neng Do Nang ta pen Zen Ngaih Man, Kham Ngo Thang, Nang Cin Ni, Ngaih Dim, Pau Ngin Mung, Thang Khen Sum, tua teng mah le mah tawh. Tua ciang Pum Khan tua Sian Za Kham ta mah hi. Pum Khan Thang ta pen Kham Gin Zam, Thang Deih, Kham Gin Zam, Thang Deih Tan, Pau Khawm Nang. Tua ciangin ah Sian Za Kham ta mah Do Za Lian tate pen Kham Ngo Lian, Pau Suan Mang, Pau Khan Do, Nang Hen Kap, tua teng mah mah tawh. Tua ciang Hen Za Dar ta pen Zen Ngo Mang, Lian Sawm Man. Hen Za Dar i cih pen thei ban kei ni uh cin ahi zongin ah, amah zong ta pasal nei lo ahih manin ah, ta numeite bek tawh nungta a, a naunu Lian Sawm Man zong lah hong nusia in ei beh teng mah nungta huan la ni vui hi a, a unu lah khang lamah ci mai ni. Nasepna ah om in ah, ei tawh kipat tel lo in ah, pute tawh na kizom zaw hi. Tua ciangin ah, hiah Vial Do suan leuleu pen kua teng hiam cih leh, Vial Do ta pen den a i zak mah bangin Sian Pum ta pasal na nei zok le man ah, sial tawh biakpiakna, kithoihna na na nei a, tua pen hausate le siampite in zong phal khol lo hi le kilawm, bang hang phal lo hiam cih leh, i pu i pate in sial tawh bia ngei lo ahih ciangin ah, nang tua danin ah biakpiakna nei mawk lecin i pu sa i pa sa zongsang ding ahih ciang haksa in teh cih tawh na na phal lo a, Tua manin khuapam ah sial na ngawh in ah, tun sial ngawh na zang ci a, Tungzang lam pen sial ngawh na zang i cih cih leh, tua lai hi kei zaw in khuapam ah mualbum no khat a om, tua san hi zaw hi. Ahi zongin ah hia to pen sial ngawh na zang kicihsak ahih manin ah i pu Sian Vial Do cih loh sial a kithoih om ahih manin ah tua zong i pute minthanna khat hong suak hi. Tua ahih manin ah Sian Pum, a sanggam numei zong li nei sam hi. Ahi zongin ah tua Sian Pum in ah amah unau sung pan sanggam numei li om napi in amah pen a awn za khawm za si ahih manin ah Sian Pum bek hong hi a, Sian Pum ta pen Do Cin Zam, Hen Dai Thang, Za Khawm Thang, Do Khan Lian, Zam Ngaih Nang, Do Khan Gen, tua teng hi hi. Do Cin Zam i cih pen a tamzaw in khangnote in thei kei nung cin amau pen ci thei ahih manin ah a tapa Pum Lian Thangte khawng Mandalay a teng a, tua ciang a zi tate pen Singzung ah a dim a sal om. Ci liang nei mah a dim a sal na om sam hi. Tua ciangin Neng Za Tuang a, Neng Za Tuang a pen hih Neng Za Tuang zong ta pasal nei lo hi lo napi in, tu khawng nei lo napi in, amau zong bang khat sem hi, dam lo tam sem hi. Pum Do Lian, Pum Do Lian hi, Pum Do Lian, Pum Do Lian ta pen Tuang Za Kap, Tuang Za Kap ta Lian Sawn Thang ci in ah tua ciang a nuaisiah i theihsa ci suk hiam hi. Tua ciang Vum Khua Zam, Vum Khua Zam ta pen Pum Lam Pau, Pau Do Kam, Tut Za Hau, Pau Sian Tang. Tua teng mah hi tua. In ah tua dan teng tuni sut ni in ah, tua ahih manin ah tua teng i sut zong pen nidang in ah tua dan kisut deudau khol lo, bang hang hiam cih leh a kitheihsa pian vive hi. Tun pen i bawl loh kum 10 val ta ahih ciang a, a ziate ei beh maw cih khat naupangte in amau zong mawk ve, amau gai khat, ei pen gai nga nguk bang kha ahih ciang a, a ngai dan i kithei ding, unau khat i hih hang a ngai dan mah in ah, khangluite in la phuak a, kuan khangtang na khil bang a, kin hawlmual a cih dan a, khil kinei ciat ahihna dungzui in ah, tua ciang sum kidon dong mu dia, sum kidon pen tua kum 5000 hi in ah, a ba khat zong om lo. Bek tham lo in ah, a beisa un a kum nih kum thum zong a pia zo pak lo ten zong hong din mang sitset hi cih tua lungdamna hong ko ing ei maw. Kei man a tu kum a kipan a nem Bawipa in kei sawl lua hi a cih tak ciang ah kitel in, kitelna pan ken sum kep ngah in ah, tu hun ciangciang ah inn 40 le inn nga sungah hih dong hu tawh kisai sum leiba kuamah om vet lo hi cih hih lai pan in ah genkhia ing ei. Topa in ah thupha hong pia in man ah kihanciam mahmah hi ci-in gen nuam ing. Tu laitakin Sazian ah teng 20 kim, teng 20 val dong hu in ah sum nei hi hang cih tua pulak nuam ing. Tua sung panin ah hih letsong nong piak uh i kidonte sung mah panin ah hih lai in ah teng 2 beh panin ah beh upate nong zekkhia hi cih tua hong pulak nuam ing. Lungdam hong ei. Mailam hun ah i hanciamnate hanciam semsem in, mai kum ah bangzah hiam khat zong kisehna min cin tua tu ciangciang ah leiba kuamah om lo, pia sitset hang cih tua hong gen nuam ing ei. Tua manin dong hu tawh kisai in ah lawhcing hang cih tua hong pulak nuam tua hi. Hunte a banin paito ding hang a, tu in ah nek le dawn hong piakhia sitset ahi innteek innkuan nihte thungetsak nai ding a, a diakdiak in ah USA a om, a min pin kong ngen kei leh khangnote in thei lo ding na hih manun ah, USA leitang a sum le pai a zong a a vakkhia ahi Tang Pau Lian Khai, a min un Khai No, Khaipi kici hang hi. Tua thungetsakna, innkuan thungetsakna le Korea leitang a om Tang Pau Sumpi hang maw, Sumpi ci in ah i lawh hi in ah, tua tengel a ding le nu le pa sanggam innkuanpih mimal kim a dingin ah thunget deihsak thungetna lamah pai ding hang a, tua lai-ah hong neihsak dingin ah Pa, hiah Pa Zam, amah muanna le zahtakna tawh a sam hi pah ni leh. Halleluiah! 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 Kei pen ka kum 76 bang pha lai na yang tangval hi lai ka hi. Le, ken a nging khia in hong ngen ning in no, nong na tek buah ning hi mun ah na ngen tua le. Vanglian Pasian tawntung nopsakna kumpi. Nangmah in ka Pasian, ka Pa Pasian aw. Vantung le leitung, van, nangmah in ni guk na bawl a. Tua khit ciangin tua leitung hoih mahmah na et ciangin mel hoih sa in a kem dingin Topa Adam na pia hi. Adam zong a kithuahpih dingin ah Topa numei khat na pia hi. Tua mah bangin tu-in ah hih lai-ah Pa Ngen ahi zongin, Pa Lian ahi zongin Topa nangmah in ah, aw, amau koppih ding zi hoihte na piak banah, tua banah ta zi hoih na piak banah ta hoih, tapa kicingte, numei pasalte na pia hi. Tu-in ah Topa hong kitaksak mah bangin hih lai-ah Topa khai pia hi zongin, sum pia hi zongin Topa a sum salawhna munte ah Topa nangmah in ah nisimin a pidamsak ngiat inla, nisim pongmanin a nasepnate na zomsak ngiat ta in. Tua banah Topa inn a om an, hiah Pa Liante zong, Pa Ngente zongin Topa, aw, a tate uh, tangval pasal, zi nei nai lote khempeuh zong zi kisam ahih mah bangin Topa, zi hoih nangma thu sungah nuam a sa pianthak mi bang pia ngiat ta in. Numei lamte zong, nungakte zong pasal neih ding kisam ahih mah bangin pasal hoih nangma thu sungah Topa nuam a sa pianthak mi bang pia ngiat ta in. Tua hi ciangin a inn mi in ah Topa kum za dongin Topa a tu a tate tawh vaihawm khawm, ankuang ante um khawm dingin Topa cidamna thupha tawh na tuam ngiat tawntung ta in. Tua hi pen Topa, tua hi mailam kan Topa, khuansa khuankhang, lo khawh singpuakna, sum le pai zongte a kipanin daupaina lawhcinna thuphate tawh tuam ngiat ta in. Sangkah pilna sinte zong pilna sangpi man pia ngiat ta in. A Pasian, tua hi ciangin Topa aw, nangmah Jesu Topa ngai ung. Tua hi ciangin Topa nangmah in ah kumpi Jesu, nangmah in ah a inn nih un uah, a inn sung uah kumpi Jesu in hong ding inla, Topa a zing vaihawmnate ah nangmah in ah Topa hong vaihawm inla, damna kawlni hong suaksak ngiat ta in. Hih lai-ah tuni in Topa tunglut Bethlehem inn 40 le inn ngate in ah Topa hih amau inn nih gel Jesu min tawh thupha pia in thu ka ngiatsak uh hi. Vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, kicing taka thu ngetsak pa tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Tu-in ah la ahi zongin, thu ahi zongin, a ngen nuam i om leh a neu a lian ciam lo in ah hun awng a hong to hi ni. Hih bang dan behpuai a pian theihna hong pen nakpi takin ah thupi in, tu tungin ah bang hiam cih leh tu kum nung na Kawl President Thang Za Lian in maw, tu kum ah, zi inn sawm le inn za inn 40 val a ba kai ve, President Thang Za Lian. Thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh mite piakkhiat dan mah tawh nupite ngaihsun lo cin, tuni nupite ngaihsun lo cin, kei bang ken kuan pin ngaihsun lo kai ve, no a dangte phamawh kei. Phamawh sak e, a dangte bel kul kei, ka lawmnu bang ngaihsun lo kai ve. Na khat pawlpawh i sep ciang mah tawh mite phattuam nading ahi nak leh mate, i zi a phun zongin ah, i pasal a phun zong kipeek khia setset ding tua hi mai. Kei bang ka ngaihsut tua hi mai. Pasian lungdamna tua hi. A dang peuhmah Pasian lung, Pasian in a pen bang hiam cih leh nang ka ngilkial laitak teh an nong pia, an nong pia uh mate. Thung ka khiat laitak thung suah nong beu hi mate. Ka dang a tak laitakin ah tuisin nong pia uh ci maw ven. Pasian lungdamna, Jesu i lungdamna ka maw, nakpi takin lungdam na hi, tua pen nakpi takin tu tu in zong hih lai hong ente innkuan sung le ko kham ute bang innkuan sung panin mate, a lim penpen sa tawh mah tawh tu din tung lut beh mah tawh mi bangci inn za, inn 40, inn 40 val ci pen ni mate, mimal bel ngen thei kei na, tuate hong vahpih pek ka cih mawk tak ciang nakpi takin ahi pen, ei a beh, a bangci dia a beh ta dingin ah nakpi takin lungdam huai mah tawh, hih bang kiphalna hong nei mah tawh, ahi zong amau kiphalna hi lo in mate, Pasian in amau lungtang sung kiphalna hong luang ahih man mate, eite lo hamphat lo hiam cih pen sunga mate. Mattan i ten, mattan simkhiatna Pasuan in hong nei ding a, amah latang na tawh sam i pah ni leh. Tua leh tuni-in ah hih lai-ah Mattan simna kei hong kiseih manin ah, hong kiseihna dungzui-in a tom thei penin hong gen ning in ah, tua ka gen ma-in ah, i behkhan pana i zat ahi sum teng nih den a, sum kempa genna tawh kizui-in kong gen nopna, den a i beel pen, i khawngah lei leng zong kiman zaw thei mah ding hi napi in ahi zongin ah, a tungah minat nuam ih manin ah Kawl ah vaikhak ni sung tawmsak ni ci-in ah tua Kawl ah kivaikhak a, tua lai-ah Pa Thang Lian Dal kiangah tua dan dan a order sak in ci-in ah kivaikhak hi. Tua zong aman hong sang pah in ah tua lai teng nih a kikhak suk pen a beel a sun man pen 80,000 hi a, tua ciangin ah a lai-at man pen beel khat tungah 2,000 hi. A kingawm in ah 4,000 hong lai in ah, tua ciang beel man pen 168,400 a bei suak hi. Tua ciang tua lai panin ah hong puaktohna tansa pen, khat ciang 4,000 hong lai in ah 8,000 tung hi. Tua ciangin ah amah pen i lai-ah buai ahih man ci-in ah tua i lai-ah, Pa Dal Thang Lian Dal pen 10,000 kipia a, tua ciangin ah Tedim panin ah hih ciang i puakna pen a nih in ah 5,000, khat 2,500 hong kila in ah, tua sum bei pen teng nih lakna sung panin ah, beel khat pen 88,500 hi. Tua hi in ah a nih a kingawm pen bangzah hiam cih leh 187,000 bei in ah, tun tua a cian lai 13,000 pen, kituat nai lo in ah a sum in om lai hi cih tua beel man tawh kisai, hong zasak suak ing. Tua hi in ah hih tuhun van man le i bawl tung pen a kibat lohna, tampi a kikhaihna zong om kha dei man tuate, ngai nuam kawm hang cih manin ah, a bek khuatang sak kei ni. A tom thei penpen dingah ka lak a, ka na tette hi. Tua hi in ah i bawl masak penpen i pu i pate na na hanciam mahmah in ah tua mai a kibawl ngei mahmah lo behpawi pen 81, 1981 kum in ah bawl ding na hanciam uh mah. Tua na hanciamna sungah sum kidong in ah inn khat bangzah hiam ahi zah lian na ki-at kei ven. Na kidong uh hi. Tua kidon pen a sum neih vekpi khempeuh uh pen, 1,196 sum na na nei uh hi. Tua sum a neihna sung panin ah, sial khat na lei a, sial pen 800 in ah, zabo zung li a kai ci mai ni. Zabo ah zung li a kai khat, na na lei in ah, Pa Awn Thawngte a 800 in na na lei hi. Antang bung li lei in ah bung khat 40 hi in ah, a bung li in 160 bei hi. Cikhum tawi li lei in ah tawi khat 21 in ah, tawi li in ah 84 bei cih bang dan in ah na om suk hi. Sathau tawi nih, tawi khat 31, 62 bei. Tua ciangin ah sialsa ne lote a dingin ah vuakseh tawi nih na la in ah tawi khat, pek sawm le pek guk, pek sawm le pek nih na na bei hi. Tua ciangin ah ci tawi thum lei in ah tawi khat pek 4 hi in ah 12 bei hi. Meitui thawl thum lei in ah thawl khat pek 6 in ah 18 bei hi. A sum bei vekpi pen 1,168 bei a, a cian lai pen pek 28 cian lai hi. Tua in ah inn phazah 26 hi a, mimal phazah 146 ahi hi. A nih veina bawl leuleu in ah a kum kik ciangin ah 1982 December kha 31, a masa zong 12 December 31 mah hi in ah, a mun pen Pum Ngo Pau inn mah na na hilh hi. Sum kidong in ah mi khat pek khat ta kidong a, mi 154 pha hi ding hi. 144 na na ngah uh hi. Tua tawh hi thei lo ahih manin ah huhna a tuamtuam kidong in ah, bu pum sum in ah, pum le sum in ah 200 hong pia hi. Tua ciangin ah bu thang khawm in ah 100 hong pia in ah, tua teng a ngawm ciangin ah 154 pha in ah, Pum Ngo Pau in ah pek guk behlap ci in ah 460 pha hi. Tua kum in ah sial sawm lo lo ahih manin ah vok na na lei a, vok tuk guk khat lei in ah, tua tuk guk pen 450 na pia in ah, Pa Do Ngente a lei hi ci-in ah na ki-ap hi. Tua hi-in ah tua sum cian 10 tawh meitui thawl nih ci-in ah a voksa ne lo om lo hi vak in maw, meitui thawl nih le-in ah 10 bei hi ci. Tua ciang antang kidong in ah mi khat ciangin ah haiphei vum khat ta, zu pen inn khat bung khat vum ta cih bangin ah na kidong uh a, tua kumin inn 20 le inn guk mah pha lai-in ah a mi pen tawm khat na khang in ah 154 pha hi. A nung kumin 146 hi-in ah tun tua ciang 154 pha ahih manin ah guk khang hi cih pen hih lai-ah i mukhia thei hi. A thum veina leuleu ciangin ah 1994, tua pen 1982, sau vei hong kihal pian, 1994, January kha ni 4 ni, lawtlat zi ni in ah na na bawl hi. Tua lai-ah pen kua teng in ah huhna hong pia hiam cih leh tua bang mah in ah piakkhiatna mah na om zel in ah Pa Vung Ngaih Lian in ah 3000, tua ciangin ah U Pum Lian Thang in ah 5000, a kingawm in ah 8000 kingah hi. Tua pen sial mah kisawm zo lo zel in ah vok tuk nga khat le tuk li khat kilei a, 7000 kipia hi. Sum cian 1000 tawh voksa ne lo ta ding ci-in ah sadang kileisak hi ci-in ah tua bang dan in ah na na hih suk hi. Antang siteng ci-in ah tua santak ah singtang vakte tungah antang hong si in ah huhna kingen a, tua pen antang siteng a mimal in hong sim leng, nuam mawh sa lo na om kon la, a thu a i simna hong suak ahih manin ah, antang hong siteng pen mi kuate sungah khatna Kai Lian Pau, nihna Pau Khan Lian, thumna Pau Khan Do, lina Pau Ngin Mung, ngana Thang Lian Tung, ngukna Thang Ngilh Lo, sagihna Lian Sawn Thang, giatna Zam Deih Pau, kuana Thang Lian Dal. Hih teng in ah antang hong si in ah, antang kidong lo in tua kum pen amau teng i sik a kine suak hi. Tua ciangin ah niangtui ci-in ah niangtui leuleu pen inn thum in ah hong si in ah, Pa Tuan Do Lian, Pa Thang Ngilh Lo, Pa Kham Khan Mang, hih teng in ah khangkhuai inn khat in tawi thum ta lei in ah tawi kua hong si hi. Tua lo inn 20 le inn nga om lai teng in ah zu bung khat a vum ta mah kisi zel hi cih tua pen 1994 kum a i bawlna tua na na hi in ah, inn phazah pen 28, mi phazah 162 na na pha hi. Hih lai-a 26 a nunga hi in ah inn nih kikhangto hi cih tua lai-ah, kum li kum nga khialhna sungah tua dan na na om hi. Tua ciangin ah li veina i bawlna pen 1995 kum December kha 31 ni, inn khat ciangin 40 ta kidong, vaimim piaten bung khat ta mah kidong in ah, inn 20 le inn guk i hihna sungah tuate in ah 1040 pha hi. Sumlawhna kinei in ah, tua sumlawhna pen Pau Khan Lian a singpuak ding, Buanli ah takpawk ah singpuakna sum kithalawh hi. Tua ciangin ah sum ngah teng tawh ci leuleu in ah, vokno nih lei dingin ah kithukim hi. Tua thukimna sungah vokno khat i lei pen Pa Thang Ngilh Lo a 400 in kilei a, a kilei hi lo in ah a kinget bawl na na hi hi. Amau zong phal pha lo ahi zongin ah a kinget bawl ngawp. A nihna Pa Ngin Ngaih Thang vokno mah kilei in ah tua pen a hi ding zah mah kipia in 600 kipia hi. Vok thum i khoi nading sungah khat kisam lai a, tua lai-ah Pa Thang Lian Tung le Kai Lian Pau in vokno khat hong khia in ah 600 in lei hi. Tua vokno i khoi ding, a khoi ding pen mi thum kiseh a, tua thumte sungah khatna Thang Ngo Zam, nihna Do Za Lian, thumna Pum Ngo Pau. Tuate pen a sung thau pia ding ci-in ah na na kamciam uh hi. Tua kawmkal panin ah Bu Thang Za Khawm in ah 5000 hong pia leuleu a, tua 5000 hong piak ciangin ah sum om piansa ahih manin ah tua vok khawite sung thau ngah ding pen ngah nawn lo, a vok kizuak ta, man ta. In ah vok kizuak in ah tua tawh a kingawm in sialtal khat kilei a, tua pen 14000 in kilei in ah Pa Kai Thang a ahi hi. Inn phazah 28 in ah mi phazah pen a nunga 162 pen tun 174, a inn kibangin a mi in a kikhangte hong suak hi. Tua ciangin a nga vei i bawlna pen 1997 April kha 14 ni, tua ni in a kibawl a, lawman nek ni hi. Sum thalawhna kinei hi ci leuleu. Sum thalawhna sungah mawtaw lam zik thalawh in ah kikuan hi, kizantam. Tua ciang ngalbualte innka dolpek zong kua thalawh maw. Tua bangin ah na kisem in ah huhna kingen a, tua huhna pen a beisa ngetsate zong bangci dia mai om thei lo i tam maw, ahih kei leh koici dan i tam. Huhna kingen in ah Pa Vung Ngaih Lian tungah huhna kingen a, 5000 hong pia hi. Tua ciang nihna Pum le Sum tungah kingen a, 5000 mah hong pia hi. Tua ciang Pa Zam Sial Thang tungah zong kingen a, 2000 hong pia hi. Tua ciang in ah Pa Thang Za Khawm tungah kingen a, 2000 mah hong pia hi. Tua ciang Tual Lian Tung tungah zong kingen a, 3000 hong pia in ah, tua teng khit banah Pa Thang Khen Mang in antang ip khat mah hong pia hi. Tua teng khit ciangin ah hong pia lai-ah Pa Kai Lian Pau in ci tawi nih mah hong pia hi. Tua i sum ngah teng tawh sial khat mah lei ding kisawm leuleu a, sial tal khat kilei in ah, 17000 kipia in ah, Hum Ngo Pau a kilei hi. Antang ip thum le pi nih, ci sese ven maw. Ip thum le pi nih, sathau tawi nga, ngabung bung nga, aktui tang 20 kilei in ah, tua teng tawh 1997 kum in ah April kha in ah behpawi kibawl hi. Inn phazah pen 32, tawm hong khang zaw deuh in ah mi phazah pen 206 na na hi hi. Tun a guk veina, kum 2000 dawnna, 1999, December 31 ni. Tua in ah bawl ding mah kisawm leuleu in ah, inn khat vaimim bung khat ta kidong ding, a sum ahih leh 400 ci in ah tua pen kidong in ah, kipia kim a, tua pen 12800 kingah hi. Piakkhiatna tuamtuam pan ci in ah tua pan in ah a kingah pen 15500 na na hi hi. Tua teng sum i lek ciangin ah sial khat kilei a, 27000 kipia in ah Pa Ngin Suan Nang sial kilei hi. Tua ciangin ah antang pen kilei zo nawn lo i tam maw. Mi khat ciang hai phei vum khat ta hi a, ahi zongin mi nga nuaisiahte a innkuan kim a phak khit ciang hai phei vum khat khia thuah lai. Tua ciang nga tungsiahte pen a innkuan kim khit ciangin ah hai phei vum nih khia thuah lai in ah, tua dan a a na kidong to in ah na na hanciam mahmah uh hi. Hi in ah tua santak a, tua ciang, tua khit ciangin ah kum cin lian ciangin thau lawn ding ci-in ah kihanciam a, tua thau ui bei khempeuh pen Pa Thang Tun Lian in hong sik hi. Tua ciangin ah kum 2000 hong cing in ah hong cin khit a zing ciangin ah Lengtong Pu in ah 1000 hong pia in ah, vok tuk li khat kilei in tua nin kingo pah hi ci. Tua pen kum 2000 i dawnna kum hi. Inn phazah 34, mi phazah 210. Tua ciangin a sagih veina, kum 2004, 31, December 31 ni in ah kibawl leuleu a, tua pen ei beh kidong hi lawn lo in ah, Pa Hen Ngo Mang in ah, ken hong simang ning ci-in ah, thusapipa tungah a ngen ciang, thusapipa in hong ngen in ah, tua pen beh upate a kipan behte khempeuh lungdam takin ah kisang in ah, tua kum Pa Hen Ngo Mang in hong la hi. A bei khempeuh pen bangzah bei en thei khang in, sial khat kilei a, Pa Thawng Lian in AG pawlpi a khiat, tua sial pen AG pawlpite in hong zuak kik in ah, 110000 pia hi. Tua hi in ah tua kum pen a mun Kum Ngo Pau inn mah hi lai in ah, Tedim pan a hong pai ahi Pa Vung Ngaih Liante innkuan kongpi ah dawnna, hanlasakna, thungetna, hanlasa Pa Hen Dai Thang, tua i hanlasakna khit ciangin ah kongpi ah lut thei in ah, Nu Ngin Do Cing la phuah tawh maimuakna, tua 2004 kum in ah kinei hi. Tua kum pen inn phazah 41, mi phazah pen 217 hi. Tawm hong khangto hi. Tua ciang a ngiat veina, a ngiat veina ciangin ah kum 2005 December kha 31 hi in ah, tua hunin pen, tua munah pen a hanciam mahmah mi thum hong om in ah, tua hanciamte sungah Pa Zam Za Sawm, nihna Kham Do Lian, thumna Kai Lian Paute hanciamna tawh, 2005 kum pen hong hanthawn in ah, amau hong hanciam in ah, hih tak ciang ei mipi a dangten zong i hih zawh zahzah, inn khat tua zah ci om lo, eima i piak zawh zah, a pia zo lote zong phamawh lo, a pia zote a hih zawh zahzah ci-in ah kipia a, tua i piak zawh zahzah teng pen khit ah a sam lai teng khempeuh tua mi thumte in hong si in ah, tua kum in pen sial khat mah kilei in ah, 130,000 kipia in ah, Pa Nang Hen Kap a kilei hi. Tua kum in ah antang le zu pen i kidon ngei mah bangin ah, i dong in ah mi nga tung siah nuai siah mah hi tuak hi. Inn phazah 42, mi phazah 236. A kua veina kum 2006 December 31, a mun Pa Hen Dai Thang in, Tangpum Kam in ah, tu kum ken beh pawi hong la ning ci leuleu ahih manin ah, tua santak ah Tangpum Kam i lakna tawh kizui in beh pawi a kibawl zo suak a, tua lai-ah sial lei in ah, teng nih in ah, Pum Thawng a lei hi ci, Pa Pum Lam Thawng a lei hi ci. Tua kum pen inn khat 1000 kidong ding a, a kithawisa, a kivaihawmsa hi napi in, aman hong lak ciangin ah tua kidong nawn loin Tangpum Kam i beh pawi a lakna mangsikna kine hi ci. Tua kum in ah inn phazah 43, mi phazah pen 252 pha hi. Tua ciang 10 veina kum 2009, April kha 20 ni, Ngun ah Kaipau makaihna tawh ci-in ah, Nakhamtui lam sum thalawh nading aman hong hawi ahih manin ah, tua Nakhamtui lam pen Ualphutte i sep hi in ah, tua lai-ah a tui lam tawhsak dingin ah, tua tawh thaman ding pen sum 200,000 le antang ip ngiat ci-in ah thalawh ding kikuan suk hethat in ah, zan tam in ah kikuan hi. Tua lai-ah 200,000 le antang ip ngiat a kithalawh khin. Tua ciangin ah Naypyidaw pan a hong ciah hi, pum za sum, bu pum za sumte hong ciah in ah 5000 hong pia hi. Tua ciangin ah Pakanpi tua i sitil kuangte zong tua kum mang pia khin ah 10 hong pia hi. Tua ciangin ah Mandalay panin ah Pum Lian Thangte mah hong ciah in ah 5000 mah hong pia in ah, tua khit ciangin ah 5000 mah hong pia in, tua ei sum thalawhna le amau hong piak teng tawh kingawm khawm in ah sialpi khat kilei hi. Tua sialpi pen 400,000 le a lang kipia in ah, Pa Pau Khan Khaite a kilei hi. Tua kum pen hih lai-ah a nuai-ah ei zong kihanciam mahmah a, 10 veina cih ciang hanciamna nei manin ah muan zaw deuh ci-in ah inn khat ciangin ah i seh zah kibang loin nam li in kiseh a, muan zaw deuh pen 15,000 in kiseh in ah, 15 a seh pen inn 15 pha hi. 10,000 a seh pen inn guk pha hi. 7,000 a kiseh pen inn giat pha hi. 4,000 a kiseh pen inn 14 pha in ah, tua teng i sum i ngawm mang pen tua dan ah a na kizang suk hi. Tua ciang inn phazah pen 43 hi in ah, mi phazah pen 258 na hi hi. Tun a 11 veina, tu kum, kum 2022 December 29 ni. Tuni a sum bei a cih cian bel zong ngen thei den keng, ahi zong tam bei zaw thei vak in, teng 20 kim bei thei vak in ah. Tua hi in tuni 2022 December 29 ni a i tutkhopna pen, te nai zaksa mah bangin ah, khaipi le sumpite i hanciamna hi a, tua lai i sial leina pen teng 10 le teng 3, an tangip 3, 135,000, sathau tawi, sathau tawi kua, mai a tawi nga hi na hiang kilei thuah lai in maw. Tua pen 50,000, ak tawi sagih le tikal 80, 112,000, phulun tawi li, phulun kang, thoh 10, ti thoh li, aisan hai nih, zasan hai nih, kapi thoh nih, bawngnawi kat nih, mehza thoh khat, tikhum tawi nih, saphuk lai thoh 10, hih bangin ah tuni a kilei teng pen mattan a kiten hi. Tua hi in tuni pen tu laitakin ah inn phazah 45 hi a, mi phazah pen 270 pha hi, ci-in ah tua i pawi bawlna tawh kizui in ah sawm lak khat veina hong zaksakna tua teng hong nei suak ing. In tua lo a ngen ding dang a cihciai theih nop le hiam mattan sungah om in ah, i et nop le kingah hi cih tua zong zasak suak ing. Lungdam mahmah ei, kicing takin ah tangthu hong hi ta mah hi. Tena Pa Awn Thawngte sial bang pen 800, 81 kuma a zah tul hi le pen teng 8 hi pan kilang koi cih ding. Tate tute i manman khan dan mah tawh cih dan hi na, tu laitak teng 10 teng 3 bang tam sa zang hawte teng 100 le teng 30 khoi lai in te mah tawh. Tua na khut pai to le ci ni na nuam peuhmah kicing taka hong pulak Pa Suan Tong nakpi tak lungdam hang. Tun la om ahih manin ah nungin do in ah kei lah pai zo het lo ka hih manin tuni a nek le dawn hong sik Pa Cin Ngen te innkuan le Pa Kham Ngo te innkuan ka phuahna hi na saksak un ci ahih manin tua lai-ah la hong makaih dingin ah Pa Suan amah a cial hi pah ni leh. Sang un nuamin bawl ing e, ci phot ni. Lenmang khua mual minthang aw e, sang un nuamin bawl ing e. Hi lam a, hi lam a don. Sang un nuamin bawl ing aw e, sang le lal lam nan phai. Sang un nuamin bawl ing aw e, sang le lal lam nan phai. Lunmang khua mual minthang aw e. Sang un nuamin bawl ing aw e, sang le lal lam nan phai. Lunmang khua mual minthang aw e, sang un nuamin bawl ing e. Sang un nuamin bawl ing aw e, nan phai. Lunmang khua mual minthang aw e, sang un nuamin bawl ing e. Sang un nuamin bawl ing aw e, sang le lal lam nan phai. Lunmang khua mual minthang aw e, sang un nuamin bawl ing e. Sang un nuamin bawl ing aw e, sang le lal lam nan phai. Tun nungin do la. Ding maw. Bon le hong siam lawmlawm e, luki suante, kum le vai kua, kum khawm leng ci. Sawn ngel zai kha i pah tang a, sawn ngel zai kha i pah tang a, ning zu ai sa, ning zu ai sa, phek tang bang zau singsing. Singsing lawm aw e. Ning le ai sa, phek Kilawm hi. Khailo sawmsial a kai a, nundan, sangam ni bang a tanna. Nai teng num bang kong num lai o. Khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang a tan lai a, nai teng num bang kong nai teng. Khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang a tang a, ngai teng tut bawm kong nan kilawm hi. Khailo sawmsial bang a kai a, sangam ni bang a tang a. Khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang a tang a, ngai teng tut bawm kong nan kilawm hi. Ngai teng tut bawm kong nan kilawm hi. Khailo sawmsial a kai a, khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang, sangam ni bang a tang a, ngai teng tut bawm kong nan kilawm hi. Khailo sawmsial a kai a, khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang, sangam ni bang a tang a, tang lai. Ngai teng tut bawm kong nan kilawm hi. Khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang a tan lai a. Khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang a tang a, ngai teng tut bawm kong nan nuam luai, kong nan, ngai teng tut bawm kong nan kilawm. Khailo sawmsial a kai a, sangam ni bang a tang a, ngai teng tut bawm kong nan kilawm hi. Ni nuam hi, a bul tai hi. Hong ni thum a, lung a ciamna, a sawm a sim ni nuam hi. A sawm a sim ni nuam aw e, puan nih ngel zai tha hi. A sawm a sim ni nuam aw e, puan nih ngel zai tha hi. Hong ni thum han lung a ciamna, a sawm a sim ni nuam hi. Sim ni nuam aw e, puan nih ngel zai tha hi. Hong ni thum han lung a ciamna, a sawm a sim ni nuam hi. A sawm a sim zai tha hi. Hong ni thum han lung a ciamna, a sawm a sim ni nuam hi. A sawm a sim ni nuam aw e, puan nih ngel zai tha hi. Hai thei bang i lawhna, a lawh nuam pa tung aw hi. A lawh nuam pa tung ta aw e, puan nih ngel zai tha hi. Ti ti ni. Kum tin hai thei bang i lawhna, a lawh nuam pa tung aw hi. Nuam pa tung ta aw e, puan nih ngel zai tha hi. Kum tin hai thei bang i lawhna, a lawh nuam pa tung aw hi. mangate Pasian in tui bang tungsak hi. Hiam bang hate Pasian in tui bang tungsak hi. Von nih ngel zai tha hi. Lawmsiat min lian i lawhna aw, von nih ngel zai tha hi. Von nih ngel zai hiam bang hate Pasian in tui bang tungsak hi. Na aw, von nih ngel zai tha hi. Von nih ngel zai hiam bang hate Pasian in tui bang tungsak hi. Tawnteng vonteng phial phalam bang a. Hehpihna nong itnate kicingin tuni hih laitakah ko teng unau tawmkhat ka tutkhopnate khempeuh uah nangman hong kithuahpih in, hun khempeuh a pat panin a laidang tu ciang nuamtak nong zawhpihna hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pa aw, nangmah in ka neih lai uh ahi, den ciang an kong upnate zong thupha hong pia in, cidamna ludamna dinga ka nek ka dawn dingte khempeuh thupha hong pia inla, cidamtaka a ne a dawn thei ka hih theih nangun a neu pen pa lian pen tung dongah thupha nong tunsak kim ding zong deih in, nangma kiangah hihte khempeuh hehpihna kong ngen uh hi. Tuni hun khempeuh nong zawhpihna lungdam thu, sihna mawhna khelhna pan hong tan ahi ka Gumpa Joshua Messiah min suangin lungdam thu kong ko, kong biak Jehovah ka Pasian aw. Amen. Tuni lai-ah a om teng in ah liantak a i leh theih ding tua masak khawng i leh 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 tua masak khawng i leh. Ê, nó hiệp cột lắm này, hiệp. À, cột lắm. À, cột lắm này, là chính mọi. Tua lai bang sa tui maw, Pa Khu. Sa tui ei ei lai a, Pa Khu. Kei hi niang tui. Niang tui hi. Om niu ya. Am te ma lai ti. Ka o he, okay. Tui ci. Ba đi đâu đi maw. Ka la, ka la, ka o he, okay. Tua ciang, ka nute, Innte pia kuang le innte na la lau uh, nong ne na tanute. Sano a duh pen, sano a duh pen a na kan tel tel in na mi kin tan ai man in a. A deih pen. Kilawm nga ve. Om le kilawm hi. Pai ta ngai le. A sa tawh kisai kingenak lua man ta diang ei, na lamen nawn kei vo le. Zup khat hi ta ei. Tawm thau siu cia. Kham ding ma tawh za ve. Na sa khua ui zong om bel ma tawh kham kei. Satui pen ngilkhai a taktui cih bang tua nuam lo kigawm mang hi. Sano duhte na an kam lele mana dak un la. Niamtui bawl phuai teng zong, niamtui na buaipih un la, an teng in an buai na pih un la, ne. Kitam ta ding hi. In. Sano duhte, walaya, ne lei, tawite lo ding hi te. Tua kha te. Ei, bang mai a? Ya, sa, sa nga sa. Lingin se. Lim to mai. nungak hong pai thei lote den ciang na kihawm ding hi maw, na inn ngak zahzah uh. Nih ahi zong thum ahi zong om thei manin ah inn ngak hong pai thei lo inn ngak ta ding zong kipia ding hi, tua man ciang maw. Mi thei lo ci, a thok lo ci. Tu en ve, a sa ta ta khong bak ding nei ve. A lim da. Dek tak i ci kai lai. Meh khangvalte, na lai-ah na na ap kik un la, bel khat ah kihol vak in. Tua, tua lai i koih dih vak ei. Tua inn ngak ta ding pen, ziate hi lo in a tuam in ah, i kiphensak ding hi. I meh khangval om leh, zia bel ah, bel bawlte san na sung kik uh. Bai na zawn uh. Meh khangval a kina ding, na thona ngeina, ngei mah lua. A bel na kium lo vak ei. Hallelujah.